Шефе, в 40 се договорим с колега. Шефе, в 40 се договорим с колега. I bez traja igramo svak duel mora da ga tamo. Prvi 15 minuta najbitno. Klajne! Kuvarevo! Ajde! Ja blica ti sjedi za to. Pazimo dolgo pazimo. Ej, Gorod, mais pase. Evelo. Ne rizikuj previše tu. Bravo! Bravo, Velo! Bravo, Jaro! Bravo, ne rizikujemo toliko, ej! Oti Velo! Ej, vidi me! Može novac! Šefe, kako? Šefe! Pa da njemu svirnao uopšte veš, sad bolje što Faustu mu svirnao, zato mu ga sviri Pau, razumiješ? Dobro, trenere, čudite se. Ej, dečki, bez kranja, spojno, ej! Milo, stigni. Kilo širi da može Pazi gol, opa! Ne, bolje Kiro. Nema veze, dobro. Bravo! Dobro, bravo, bravo! Pomesti sak! Bravo, dečko, dobro! Evo, daj sredinu da prođe! Dobro! Tamo, Pope, ostavi! Površi! Do kraja! Bravo, dete! Bravo, deca! Bravo, deco, bravo, ej! Pope! Mrčev!
Napadamo, dječki, napadamo! Daćo, svireno! Попе! Попе! Попе, бе! Ако скочи само... Мартин, сам си, Мартин! До край, да гради! Добре, Сърши, добре, айде нас, окей! Gorno, ajde! Daćo, polagano, pola koji go mana, Daćo! Ne mora toliko oštro, na primjer, da, Marčeo. Методно пил! Spusti se šmalte. Dobro, dobar. Dobro, Daćo, mesti. Играй! Dobro, Petrov! Ajde, čej! Глазайте втора! Ади го! Си! Ангелов! Ево ти, Попе! Мартин! Марко! Снимайте ги доле корни, ей! Gdje su dobri ovije korne, Daćo, dobro? Не може да стане на един корни. Това е моя план. Алекси, че се дуеш там. Трайчето! Вазелин! Твоя! Прамето! Помести, Ангелов! Не изпадай, Грия, не изпадай! Помести! Куде изкочи? Жопе, ajde, žope. Tamo. Tu je kod je znamenc. Bravo, Aleksi! Iskačaj! Iskoči, dečki, ajde! Marčeo, celo vreme se širi tu i da znaješ. Излезе, браво! Лоджия! Райче, тишина, бре! Райче! Лопче, ajde! Dobro, ajde! Sam! Петруш! Marčeo, šprit! Čisto! Jelov, ne nazad! Не назад! Bravo, Aleksi! Može! Bravo, deca! Bravo, deca, dobro je, Marčeo, super! Трайче, играй до много добре! Играй широко, играй! Проби! Ajde, Pasec, priri, pasec! Rujo! Dođe tamo s G! Martin odbil! Puli, gotovo! Nema prostor za igru! Ne ti, ej! Slave na delu! Ej, tuj!
Втора, Киро, Киро! Попе, на прво, попе! Слава втора! Ангелов, спушти! Dobro, dečki, dobro! Ej, zborite, kude je beso, svi na vtoru! Kiro ne čuvaše nikoga! Bravo, Lovac, bravo, Lovac! Smire, Džajo, smiri! Igraj! Napoj! Medo! Daj! Ponajde! Marčeo, Marčeo! Marčeo! Marčeo, šestka, Marčeo, šestka! Абе, спаси! Спаса, ай по-живо, бе! Do kraja, Marčeo! Linija, otvori dač od linije! Marčeo, ko stojiš i gledaš te trči pred tebe? Ne beše offside! Ajka, ne pravi. Tvori bebite! Stoji! Odi! Evo, do kraja dač! Ajde, dač, ostani, dobar si. Ne, pogodi me to. Dobro, ajde. Šumljak! Pazi, Tigran! Bravo, Meto, bravo. Čekaj da mu dadu vodu, može? Dole. Čekaj, ima doktor. Ima doktor. Šagat. Ame ne može ti, čekaj polo. Ej, фрле да шише вода или доктор. Само не мога доктор да влагаш фрле да сно вода. Да се замие само. Не, не мора доктор. Ајде. Само тука. Skačaj! Судија! Вече слънце на лице, иначе в кой не. Да. Като вика после да ти довеше на море, да е толкова. Назад, Пепи! Može! Napred! Ići ge! Dobra! Dobro, stvarite, nema veze, dobro! Ja, nemaš potrebe nadvoreš? Bravo, Marčeo, bravo! Ajde! Tvoj igrač Marčeo, pazi, neka ti je ostane sam. Marčeo, bravo! Igraj, bre! Абе, играй! Bravo, Kiro!
Побрзо! Назад, назад! Нему дай да игра, ей! Дора! Трайче на линия, трайче! Može, brz si Dačo, stizaš, bravo, dečko, smireno, smireno. Смири, Probaj ga, Е, лева нога, лева! работи го! Bravo, Dačo! Браво, Dograj, dograj! Dograj! Bravo, Dačo, bravo! Ти, Велjo, примеш, Велjo! Браво, сине! Чиге, бре! Ей, чиге! Чиге! Чиге, айде, айде! Ей, да не излез, спасе! Dajde Petruš! Dačo, napadni, idi! Джаев, врати, Джаев. Dobra! Bravo, bravo! Bravo, Deco! Bravo, Deco, bravo, Deco! Лева, не бега! Оди! Marče, digni glavu, ne moraš! Дай! Ej! Dobro, dobro! Napadnimo ga, može Petruš, Petri i Dačo, možemo, ej! Ej, naša topka! Dora! Napadni go! Kepa! Kepa, izlazi bre! Браво, Киро! Браво, Киро! Bravo, deca, bravo, ajde! 0-0, ne se puštajte! Ej, igri dolje do noga, ne samo bam bum, ajde! Kepa! Kepa! Абе, викни, излези тази твоя топ! Bravo, Petruš, bravo, Kirovski! Bravo, Petruš! Ставе! Ставе! Bravo, Petruš, ajde! Оди, Велjo! Gdje ti je Angelov? Angelov, potraži! Dačo, Dačo! Dobro! Odlaz! Nazad crk! Marčeo, tvoj igrač, bega ti cijelo vreme, Marčeo! Bravo, bravo, čisti! Gruja, ne ispadaj! Smireno, dečki, smireno! Kiro! Dečki, što pravimo, dečki, ej! Aj topku sam. Smirite se! She's go. Спасе! Ей, Судел, доби си го очи очи. Neco, nešto? Ай, не го видя. Той не го видя. Desnu stranu pozadi gol, dosta da... Malce daleko. Бето, бето! Да, отиде точно у средину на гол. Momčija, mora ti da ги napadaš ovdje. Ajde! Lovčija, rekao da si u offside, Lovčija! Lovčija, 2 metra u offside! Ne mavaj! Играй до ноги, доле, доле! Сам! Ej, kako mu sam prima tu, ej! Angelo, pomesti natamo, nad etu! Nema veze, ajde! Čuti na ugovor!
Пази го, Марчел. Браво, майсторе! Друга! Ajde! Твоя, Пепи! Drugo, potvrde! Браво, докторе! Drugo! Назад, назад! Назад! Марчел, Марчел! Ангелов, прима, Ангелов! Оди, Вено! Мето! Мето, Вено, дигни глава, десно побързо! Браво, Пепи, докторе, браво! Айде, айде, айде! Слабо бе! Браво, попче! Dobro, dobro. Назад, назад! Алексич, високо си, Алексич! После центъра, пузи! Исти двица назад, това, ей! Алексич, високо си док су посед, високо си! Ей, втора, вай иде второ, ей! Опе, пуди на прво, бе! После е остро! Кратка, кратка! Е туй, Дачо, е туй! Груя, Дачо, туй! Браво! Може, ловац! Мир! Чигай, отвори, бе, чигай, сутре ти топ! Браво, голмане, добро! Игри немного доле! Твой, Алексич! Браво! Назад, Сък, Ангелов! Марчел, назад, по-бързо, ей! Браво, Петров! Петров! Е, Джоче! Оди горе! Айде, Феле! Скачай! Скачай! Айде! Може да изкачаме по лъка! Айде, спасай, просто! Чия, гледай го линию! Дечки, смирено, мирено наш посед! Наш посед, смирите, играйте футбол! Друга! Беро! Оди, оди! Пушти, пушти! Браво! Изкача, айде, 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 Марчел, твой! Айде, за воду, пауза, дойде. Айде, стъпайте, Бог! Е, дойди, дойди, дойди! Не мора пресинг, Марчия, не. Да, випа. А претърчи до чешмата. Ні. Имаш чешмата, но претърчи до чешмата. Полъка, ей! Не търчите! Айде, полъка, не председай.
Лева страна помести. Полука без полицейника няма кръв. Одно си не е. Колко плаче? Колко плаче? Доста, ако имаш името на Боса или Бобе, кажи ке прави. Немам това друга. Добро, Бело, ай. Ама и досадне се, 20 път ми върти. 20 път ми върти, не една път. Друга месец, Славе! Що? Ja sam na jednom. Bravo, spasaj! Iskačaj, ajde! Iskočite, djeca! Ajde, pođi, meto! Čajče! Out! Ajde, dajmo malo. Bello! Bezbedija! Dobro, dečki, bravo! Bravo! Ništa, bravo! Nazad! Aleks, gledno, bravo, ajde! Momci, ima vreme igre, momci! 0-0, nešto puštajte, ajde! Trajče igre ne mogu, trajče! Let's go! Smiri go, Džajo, samo go smiri! Nazad! 27, ej! Подоручкувала и все ти гледа, или гората. Odlično, dečki, ajde, imamo! Dobro, bravo! Sami! Bello! Nazad! Bello! Zimi, brzo! Marko! Bello, Vrde se! Šefe! Šefe, što pravimo? Bravo! Sledite malo, Polic, stave polic. Ubovo Petrošlo. Čeo, visoko si, Mačeo. Idi moj dor! Skače, alo! Može, iskoči, Čeo! Dobro, ništo. Ostri nazad!
Igraj! Dole, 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 dole! Nema! Studija, bravo Mihail, bravo Mihail! Petruš, smirano, ej! Može ovaj! Ja! Bravo Aleksić, smiri, bravo! Bravo Dačo! Prođi ga, bravo! Dobro, Davide! Nazad sad, ej! Može! Brzamo, ej, smirite, ej! Dobro, polaka, dečki! Možete trojite da mamamo tamo, gdje padnemo sve, digni glavu, Čige! Roman! Čige! Poživo, posigurno! Možda je pas, evo slabo, Dobro, Mikovi, ajde, igraj! Lovčija, ajde, idimo! Bravo! Igraj, Dačo, igraj, pobrzo! Leđa! Ajde, digni Slave, ajde! Idite malce dečki, polako! Ovi Pope! Ne ispadaj Grujo, Pepi nazad, Pepi pokrivaj! Tišina! Bravo, dete! Maco! Čer! Golman! Kepa! Čige, begi širom! Mir! Neću malo preka! Nosi! Meto, kači, Meto! Meto, kači bre! Ej, Rajče! Borne sluš! Igraj! Druga, Pepi! Prva! Pa če! Nema niko sad! Nazad! Sam Beljo, če, linija! Dobro, dečki! Sam Slave! Bravo, Marčeo! Udri! Bravo, Stef, prođi ga! Sam, dole! Peto! Marčeo, ne čekaj! Dobro! Izlez! Dobro. Moja! Igraj, pobrzo, Trajče! Bravo, Davide! Bravo, Dačo, dobro! Odlično! Pa se, gledajte to vrema gore, pazite li ti Sam! Druga čaj!
Скачи! Дай фаул там! Опе! Назад! Претопку, ало! Претопку! Ловджия! Лево, Дачо! Ей! Сам у средину, Киро, отвори! Лево! Върте! Браво, Дачо! Još една полъка без руки! Браво, майсторе! Пусти ga, Ловджия! Трчи! Лего! Без гол! Даша! Играй! Пас! Браво, до край! Дойди, Марчел, айде! Имате позицию на Марчел! Ето го, чуй, браво! Браво, Михаил, браво! Чуй, брайде! Ей! Бега десно сам! Облечи нада, Джайо! Петруш, не изпадай толкова далеко! София, ми бяхме в първи стопку, София! Lui se pruža novu, što je to? Защо е за нима? Какво? Ти му скажи много ама кой? Какво е пал за нима? On parfilira vaše drugo šutira. Нас му ми пържи. Ali da doktor momci ili dobro slično. Čekaj na znak, došao ga treba da skoči. Ходи после ovaj. Može izgleda slobodno. Može, Kjo počekamo. Dobro će skoči. Samo da prašam da li si dovoljno ne znači kad treba komentirati. Нема везе овај, само викам ти първ стигна до топ. Само na znak ti. Шефе на втора или? Шефе на втора или? Дачо, биди спреман, Дачо! Браво, Дачо! Još, Дачо, до край! До край! Ти Степчо, не падне! Удри! Браво, Степчо! Наш! Ей, господи, що правите, човеци? Лъка Марчел с тия дрибли си смириш. Загради, Браво! Играй се! Ловджия! Браво, добре, супер е той! Где е него? Дачо, одлично е той! Браво! Браво, дете! Дачо! Не беше! Иде тръче, тишина бре на судията! Играй до футбол! Айде десно пас, айде, odmah! Лево! Дачо, изкочи малце! Не изпадай той, Джайо! Можеш паса! Нема! Тръче! Чиги, отвори широко. Пас, него пут, Мартин! Без фаул! Наша! Evo, še petim, ajde!
Jačaj! Sviri vol! Ajde, momci, još 3 minuta, ajde! Ovo je neki druga. Naravno, nisi počeo biti, pojavio mi virus. Stavio se 30 stvari. Da. Slave! Petruš, dobar! Desto! Odi Belo! Izlazaš, sprint! Ne ispadaj sebi! Ajde, brzo! Marcel, ne ispadaj! Ujca ispadnete, bre! Dobro, odi! Odi, Koper! Ajde, bravo, bravo! Jepa! Davi, pobrzo! Može? Skakaj! Dobro! Dobro, Lovđija, maloš kad ne treba da maloš kad ne treba da Daćo, Veso! Ne ispavaj se, ej! Ispod nas, Daćo! Ne čekamo, Daćo, ajde! Ne paramo, dečki, zadnjih 5 minuta! Ajde, još 3 minuta, dečki! Kiro! Može, Velo! Velo! Kiro, Marcel! Pazi skoro! Velo, pazi Velo! Petruš! Martin, prečeri tam! Idemo! Ide! Poprivaj, Angelov! Ajde, pare! Marcel, šprinat! Marcel! Bravo, Aleksić! Dobro, nema veze, igra! Bravo! Nema veze! Jepa, sviri se, pogodi tamo, da idemo igrači. Živa igra! Bravo, momci, ajde! Zemlji bolje, Boki! Što loš, cijel trši odveši? Alo, dobro! Sada kaš niko ne trči, samo punimo igru. Opet sam resi. Sulovo sve i sve i sve. Vačiš, sprintaš, vačiš. Ne mora za tamo, nego za postano strane.
Skače! Pazi! Pazi! Ej, šape! Džajo, džajo! Bravo, Aleksić! Kirović, hoći, ej! Ej, Angelo, pokri! Petruš, vrati se, nema potreba, Petruš! Smireno, dete! Ajde, Džajo! Bravo, Džajo, bravo! Dobro, Petra, dobro, zna se, sakšir. Dobro, ajde, ej, super, ajde. Petruš, gdje si? Ajde. Ide, brate, ajde. Igraj, ajde. Ne se opuštamo, ej, ne se opuštamo ni malce! 0-0, ej. Bravo, Kepi, doktore! Boko pokrije, Kepi! Ajde, Čiga! Pomesti, pomesti! Offside, offside, imaš! Bravo, Lilija, bravo! Bravo! Dobro, dobro! Pomesti sad, pomesti sad! Ne iskači me, Džio, ne iskači. Pas liniju, ej! Bravo, Pepe, bravo! Dobar bal, bravo! Ora, to je Grujo, ej! Ne, Šepe, ne znaje. Grujo, što praviš se? Može! Aj, čekaj! Doći, Josef. Sajte jedna sad! Ej, devetka sam! Centar! Boko! Može! Bravo! Втора! Абе, втора, бе! Горна! Ajde! Bravo, Boko, bravo! Korna! Idite, Kiro, Petruša, Angelovo, ostani, Grujo, ostani! Boko, idi, napadni si go, dečko, glej kolik si! Trajče! Može još jedan, ej. Ostani još Ej, jedan. Angelo, pazi tamo, Angelo! Martin! Dobra! Marčeo! Vole! Bravo, Domane! Petruš, ne mora!
Ej, probi da šutneš i da metne. Petruš, nazad sad, dobro, nazad sad! Ne ih gore mi trebaš. Dale, pa ovo iskuraca, ne ih gore. Meto! Sam! Ne u sredinu, ne u sredinu! Marčel! Pa što ti zborom cijelo vreme? Pazi, drugi za tebe. Čista ne! Ove, šutni go drži. Ej, šuti go. Smiri se. Ja ti go tražim. Абе, оди ми бутки, вай! Može Lovac! Mir! Pomesti je djelom! Offside! Tišina me ti! Treće! Tišina! Što napraviš sam? Igraj! Tišina! Čekaj, des igrajte, ajde. Stopa si sad, čekaj! Tuj! E, tako je Marčeo! Ne mora Sekos, pa se igraj malo! Ili sati tamo ispod linije. Ne znam, želica se kreće i presmjerao. Trajka, ajde. Doći širić, doći. Ajde Petru, ajde Trajka. Ajde Trajčić. Čigi! Mazar! Dočekaj, čuj bre. E, tako je, dečko. Bananik. Sami! Petrov, širi, Petrov! Ti zaruci me! Bravo! Meto! Slave ti, Slave! Slava od nezma, Slave! Pope, prvo, Pope! Slave ti tur! Pope, prva! Ej, vrat! Gore!
Попе, по-бързо! Može ovaj! Dobro, dobro! Levo! Ajde Petrov! Skočimo se, ajde! Širi me ti čuvi gore! Meto, puši između! Opet linija! Zadi! Linija! Pozadi! Evo sam! Centar, puni! Centar! Čine, ne ispanje bre! Nazad, boko! Boko, lovđija! Sime! Dečki, ajde, ej! Boko mora nazad, ej! Sredinu igraš! Aj, Pope! Велев, Изоки, Грамбозов, дойде! Велев! И Грамбозов! Симе, горе, odmah gore, prešli, jasno! Martin, 3-2! Lepi, 3-2 na tvoj! Gol! Dole, dole! Oko! Oko! Al sudija! Sudija, fali! Ajde! Što pad nas? Što pad nas? Meto, puni! Meto! Meto! Ама ostavi, begi puni! Oni mi kako... Stigli Martin! Pase! Ostro jak! Aj si me, puni! Ej, igrač, Aleksić, igrač! Pope, sam si, Pope! Ajde, bre! Ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ej, ima vreme, 20 minuti, malo! 24, igraj!
Гази си ме! Боко и Пепи, що прави? Пепи, сам ти бе! Браво, Боко! Ей! Каче! Опа! Нема! Ей! Чуквар, не излева, Попе! По линията ръчи, не излева! Попе, вземи топка, Попе! Шеф, не студент. Шо браво, шо кажу? 15, nema se, 15. Imate tvoj igrač, igrate to nekada, jedna pa nekada Ajde, Pojevko, ajde! Daj! Ja Daj, leđa! Ajde, bravo! Ajde, Marceo, ideš ga! Ajde, Pedro, links. Gore! Sam! Ča! Ej, вот спасе, без топка! Смени, Попе, смени! Drži liniju, djete, njega čini 5 metra pozad! Kubu! Ne ispadaj! Bravo, Kiro! Leđa! Može! Pepi, tvoja! Prva, be! Naša! Čuj, Pepi! Ej, čuj! Шефе! Пази, у средина двоjica ima, Petruš! Umeri se njegov i lijevo neka dođe. Popet, centar! Ajde ve! Preka! Koji to dođe? Sam! Levo! Levo! Rapetče! Ale ne na mail pustio ja, što je tamo ga napravio. Sime centar! Što je работа tu ljudi? Ha? Pa imaš ima laptop tamo kod tebe, u rečicu. Pa izvadi na laptop, izvadi mu ga ime i prezimenke mu ga dade ovaj QR kod sa telefon njegov, slike ga s telefon i posle na tu aplikaciju kad ti skoči onaj brojevi što treba da ga imaš. Popet! Na kompjuter ga tamo na laptop se. Daj, šefe! Na kompjuter ga se Ti snima. zaborav! Traži mu ga na koga otvori tamo. Kažeš, šefe! Rano je ošte! Ajde na utakmicu ćemo ovako. Абе, доле само... Ajde, Spase! Novci visok! Spase! Idemo, prebacimo na ovu prvu ligu, ti si gledali da stinja ovdje. Ja ovdje, ajde. Sam se Popet. Ja, bratija! Izbjega po liniju. Ja, pak!
Ja, ja! Fala, Suninha! Spasse je pun stranka. Ej, dojdi pauza, dojdi za voda, dojdi. Aj, bravo, bravo, ki stignu me. Ej, dame go, ajde. Aj, pobrzo, popet. Sveta Božja lica, kad se ovo... Ja već sam izgorena od prethodno. Može, trener nek se smiri, pa nek se poločio. Ajme to! Ajde Boko, ajde Boko! Boko, smirno, ajde dečko, ajde! Ubavo, Kiro! Džajo, trči, Džajo! Ti, Petri, ga može prvo. Ovo. Ne brzaj. Dobro, bravo. Džajo, gdje si? Peta. Pazi, Lidja. Džajo, ne svaki. Dobro, ajde. Pazi! Ima, Alik! Odi, nema Slave! Aj! Počne da se spaja. Sudije, potvrdio na kraju. Pravčik će! Ne znam da kažem.
Bravo Aleksić, bravo Lopđija! Lopđija Aleksić, bravo, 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 dečki, Boko, super! Tu jedan. Okej, Marko. Ovo smeni strano. Ajde, ja! Bravo. Čajo! Jesmo to! Stiži gore, ajde! Šefe! Zemi Ciro! Pa isto! I samo se Kira prvo centriraj. Ideš Petruš, Boko, idite! Boko, Petruš, Lopđija, hajde, možemo! Hajde, Petruš! Da ne padne! Možemo to! Udri samo, čajo! Stiga! Evo! Ja se stani, čajo! Pas! Adi! Nema! Lopđija, tišina me! Igraj! Lopđija, što zboriš gluposti? Igraj futbol! Može Marčeo, može! Pokrije neko Marčeo lijevo, Angelov! Ćao, stani! Petruš, Boko, idi! Pazi vam prvo šut. Spasa oditi. Evo, mnogo daleko. Alo, Pepi. 20 metrima tamo. Napadamo, dečki! Idi Lopđija, Kiro idi, Kiro idi, Lopđija izvedi, Lopđija. Idi Kiro na glavu. Kiro idi na glavu. Kiro, Lopđija izvedi, Lopđija. Kiro, ideš na glavu. Kiro idi u gol. Meto! Da, bej prav dole, ajde. Седа мула, за кой скача? Napadamo, dečki. Boko, Kiro, Petruš, ajde, možemo. Stop, gore, stop. Tamo Lenace! Koje igrača imaš? Boko! Maco! Бързо ме! Така игри! Aleksić, skakne, Aleksić, prati. Nazad Petruš, nazad Petruš.
не! Браво, Вестин, шо! Браво, дечко, браво! Да, не само тако е, полъка бе, дете! Ajde, neću, ajde! Ajde! Alo, pazite igrača, alo. Lijeva strana imam alo. Grujo, ponesi! Divaj! Neka dvojica provađa, ajde Grujo, džao, požimo! Džigo, ostane Džiga! Bravo, Marčeo, bravo, Marčeo! 10 minuta, dečki, filma, šefe, 10! 7, dečki, ajde! Martin, gledaš ko Martin? Raširi Pepi! Bravo, deca, bravo, ajde, nazad sad, bravo, bravo, ajde! Aleksić, super, Aleksić! Aleksić, taj strana, Aleksić! Nazad, nazad! Boko! Sebe, bre! Dragozov! Druga! Ej, Grujo! Džajo! Trajče, osmi, trajče! Čuvaj, pazi tu! Trajče, ostanuš! Sam Pope! Kako šprint u tebi? Pope! Ej, ima 8 minuti! Sam si! Leđa ostaja! Ajde, Pepi! Puni! Pope, centrirati! Šefe! Vodi, da smo jači od. Daj! Martin, ostanuš ti! Zadem vezni što? Šefe! Ne, Pop tekst! Pope, boš! Ajde, osmo, tamo na втора, izbjegu penalu i втора статива. Това се е пратил от мен. Ай, Максим! Внимавай на обсъд! Пет минута, дечки, полъка! Судя, измена, судя! Мартин! Изскочил и попуси таки. Оди втор нападяч, оди качи! Мартин, наците останало що пред заден вез? Ajde, šo, Azra! Ajde, pobrzo, Nace! Aj kolega, na tebe smo. Tebe čekam. Može! Momčija! Nije! Lovac! Fufu! Ajde! Trajče, tišina me! Gore, trajka! Čajo, nije tak. Pepi, Đoči. Bravo, direktno nam. Isto, Kiro, mega štopera! Uletite! Primi si go! Vedi go početi. Sam! Bez faul!
Пас! Назад, повлечи, Алекс, повлечи. Не се бой, не се бой. Ajde, meni ga bate. Лорка, повести! Кепа! Яко напретай! Сам! Десте! Лево! Боко, назад! Чао, ajde! Опе, дави я, бре! Опе! Odnoži Trajiće sam! Čoče, Petrov! Petrov! Vidi me! Dobro, dobro, ostani gore, ostani gore! Dobro, može! Alexi, hej, push, hej. Polaka! Bravo, djeca, bravo, ajde, ajde! Zadnji minut! Sine! Ajde! Hvala golmana, šefe, hvala golmana, bravo! Hvala šenimo! Niko! Bravo, deca, bravo, ajde, do kraja! Još 2 minuti ima Isto, izlažaj! napadnite ga štopera, ty, tamo! Lovčiju, lovčiju! Lovčige! Trener, ne idemo! Ne idite! Boko samo! Dečki, ajde pobrgo potršite tamo, ajde. Šefek! Малко позади, ало! Centriraj go na boku, ajde! Ne, Vesma! Pazi si me! Nazad, Marčeo! Bravo, dete! Ajde, bravo, djeca! Kolega. Hvala šefe, dobro utakmice, super utakmice.